Lihat. Wah, cakep bener. Hah? Bang Mali. Hah? Bang Mali ganteng banget. Masa? Wah. Duduk Iya, ya, Bang Mali. Duduk ya. Waduh, selamat nih Udah Bang lama Mali. lu, udah lama lu. Hah? Ah, udah lama. Enggak, Bang Mali. Waduh, makin keren aja Bang Mali. Siapa yang ngatain gua keren? 100.000. Ah! Makasih Bang Mali. Gua dong. Lili, lu Karena ngomong lu macet 50. Wah, bos, gimana nih, bos? Wah. Li, udah 6 bulan kagak ke rumah gue. Dia bawa cincin nenek gue. Ya Allah. Katanya mau digade. Sampai sekarang kagak balik ke rumah gue. Mana Mali, Mali? Ya ampun, bagaimana ceritanya itu cincin nenek bisa digadein? Hah? Lah nenek gue dirayu. Eh dirayu, ya Allah, tolong balik bangetan. Nenek dirayu juga. Lah jangankan nenek gua kok. Apa sih, Pok? Gua juga dirayu sama dia. Terus apaan aja yang dibawa sama Mali? Iya dia bilang sih katanya gua emang bukan yang pertama ya. Iya. Tapi yang terakhir katanya. Eh, aduh, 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 Iya. ah. Nih dia, ketemu. Nah, itu ada Mali tuh. Tadi kita pergi. Nih gua temuin, gua tangkep nih. Dia baru mau masuk ke belakang, ini di belakang rumah. Nih, kena Ji, nih. gua demen Oh, nih. Mali dah. Kalau lu kayak begini lu pintar nih, Ji. Ah, heh, Mali, lu inget kagak lu punya utang sama gua 500.000? Mana sekarang lu balikin kemana-mana gua cari lu ngumpet aja. Begitu caranya kagak tanggung jawab. Dasar lu ya. Eh, Li, Li. Lihat besok matahari terbit kagak? Ya kalau nggak Bayar utang-utang lo. kalau nggak mendung sih gua lihat. Sabar gimana? Iya. Kesian apanya? Lu kagak kesian sama gue? Coba lu yang hadapin deh. Lu yang hadapin. Ayo, keluarin dong lo. Coba pikirin saya orang susah. Utang ditagih gimana perasaan abang? Juga berasa sih, Le. Ah, Mendingan centeng lu balikin deh duitnya. Eh, centeng lo kayak begini. Aji, gimana sih lu? Kesian. Lu jangan kesian sama dia, gua gimana? Marah dong, marah. Keluarin si Mane, lu keluarin jurus silat lu. Lu ngapain pakai nangis? Lu berdua kagak tahu diri lu. Nangisan dia sama gua. Eh, udah, Le. Ayo, bayar. Ya, dia golongnya. Kalau kepetot. Aduh, lu gimana? Golongnya Li, eh, Li, sekarang kagak usah pakai air mata buaya segala. Gua kagak sedih. Pokoknya utangnya bayar. Bayar juga sama gua. Begini, segala satu persoalan pun nggak bisa diselesaikan dengan emosi. Kita selesaikan secara musyawarah bagaimana cara jalan keluarnya. Saksi ini, misalnya ada jalan keluarnya. Misalnya nih ya, seumpama jalan keluarnya kemarin ini, setelah itu nunggu lagi. Lenong abang none. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Ya, lu lagi. Eh, udah deh pulang deh ya. Si Mali udah berapa hari kagak pulang-pulang. Ngapain lu kemari lagi ya? Bilangin, bilangin. Nah, itu dianya makanya ayah kesini mau bilangin si Mali, Mak. Kenapa? Dia masang togel lagi sampai 10 biji. Tuh kan, anak gue emang kagak bener banget dah. Lah dia duit dari mana masang 10 biji? Iya makanya. Biarin aja jangan ladenin dia mau 10, mau 100 antepin aja ininya. Bodo amat. Tapi kena. Kenapa gimana? Menang, Nyak. 50 juta dia menang. Anak gue. Iya. Aduh, emang. Oh, dia tuh aduh pinter banget ya. Jadi dia dapat 50 juta. Dapat rezeki, rezeki, Ya rezeki. Allah, Jadi orang kaya. Ya Allah, jadi orang kaya gue sayang banget ya. Bisa beli bebeknya, bisa beli bebek. Ya, ya. Ya udah, Nyak, makanya Nyak sekarang Mak masuk ke dalam, bikinin makanan yang enak kan dia suka semur jengkol. Iya. Iya. Nanti dia pulang makan. Iya. Iya, jadi gue kalau gitu masak dulu ya. Eh, masak bantuin. Ah, duitnya, duitnya lah. Lah, duitnya gampang lu utang dulu ame ponani sono. Ntar kalau abang lu dateng dibayarin. Ya udah. Bang jengkol berapa harga? Ya elah, ntar dibayarin sama Bang Mali Ya, semuanya. tapi kan nggak jengkol doang, dia mah apa semua ada ikan. Iya, suara asem segala macamnya kita masak dulu ya. Iya, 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 iya. Iya, iya. Iya, oh, oh. Waduh, emang bener dah Bang Mali dah. Pasti dia. Pasti kita dapet. Ah, bener. Eh. Janji kan? Janji. Iya. Waalaikumsalam. Wah, bos. Waduh, selamat nih Bang Mali nih. Gimana? Waduh. Gimana pacar gue lihat? Wah, cakep bener. Hah? Bang Mali. Hah? Bang Mali ganteng banget. Masa? Wah. Duduk Eh, iya, duduk. Bang Mali. Duduk ya. Waduh, selamat nih Udah Bang lama Mali. lu, udah lama lu. Hah? Ah, udah lama. Enggak, Bang Mali. Waduh, makin keren aja Bang Mali. Siapa yang ngatain gua keren? 100.000. Ah! Makasih Bang Mali. Gua dong. Lili, lu. Bos. Waduh. Sekali lagi lu manggil apa? Bos, gimana, Bos? Bego, gua. Aduh, ayah begini bukan karena muji nih. Nah. Bukannya ayah kenapa-kenapa. Maksud lu? 200 lagi dong. Wah. Gua dong. Ya, ya, sama teman. Lih, cewek lu. 50 kembali Jigo. Bilangnya ada suara anak gue, ya ampun Mali. Anaknya ganteng banget tuh. Ya ampunnya sayang banget Mali. I'm sorry, jangan pegang. Jangan pegang lain kelas. Jangan pegang lain kelas. Ya ampun Mali nih nyak. Tahu masa gak kenal sama orang tua Bang Mali. Bang Mali katanya Bang Mali mau beli bebek. Jadi dong beliin saya. Saya beliin dong Bang Lihat, Mali. rata-rata orang susah mulutnya begitu. Jadi nenek-nenek tua ini sama, aduh, Kenapa? aduh, ini adanya sama emaknya. Tadinya sih adek saya. Tadinya emak saya, tapi sekarang bukan lagi udah. Mali. Ah, gimana sih? Nama tetap emak ya, Nyak. Iya, ini siapa nih? Ini Saya pacar Mali, kenapa? pacarnya saya. Cukup cantik kan? Dipandangnya manis, ibaratkan anggur dalam kulkas. Oke? Mali, tibang perempuan kayak begini 100 bisa gua jajarin bakal elu songong amat nih cewek jadi mantu belum apa belum udah begitu. Nenek-nenek rewel ngomong pakai pitungan. Sembarangan nyari 100, kira tempe. Hah? Daripada dia udah kayak bajai menyok begitu mulut. Ya tapi padahal dia giginya nontot. Gebok, gebok ya Allah, ini gimana ceritanya nih Mali? Ini nyak Mali, nyak katanya mau diajak jalan-jalan ke Dufan. Jalan kemana, keder? Dulu waktu saya susah, Nyak sering ngomong sama saya, ngurak saya. Orang tidak punya kemampuan. Tapi saya sekarang udah kaya. Mali. Jangan pegang. Jadi dulu Bang Mali diusir sama nenek-nenek tua ini? Nih yang ngusir saya. Ya ampun, kurang ajar banget. Tahu nggak Bang Mali, kalau udah diusir begitu berarti dia nggak rela Bang Mali tinggal di sini. Mendingan Bang Mali beli yang apa? Mending tinggal di apartemen kek atau beli rumah yang gedong kan real estate yang bisa adem daripada. Saya punya rencana yang AC-nya 3000 watt. Kira-kira kesetrum nggak tuh kita? Jadi es, jadi es. Ya melungkut tinggal kulit doang. Mali, nyak, ya Allah duit banyak nyak. Beliin rumah ntar ya Mali. Ini aja rawatin biar ketiban rumah. Sekarang baru ngerayu saya. Setelah saya lihat wajahnya, beda kan sama yang dulu? Mana tetap begitu. Beda goblok. Beda dari mana tetap aja mukanya begitu kayak Lihat. Roman. Senyumnya calon istri saya begitu manis dan indah. Wow. Tapi ngelihat ini ibarat ngelihat film buruk. Lu jangan begitu doraka, lu nih orang tua lu. Gue ngebuntingin lu 10 bulan 9 hari. Kualat lu. Mana ada yang manjur? Sumpahnya orang miskin. Kalau dia manjur udah kaya dong. Lenong abang none. Sudah. Sekarang ini saya udah nggak mau lagi tinggal di sini dan ini bukan keluarga besar saya. Hanya istri saya sian. Jadi lu mau tinggal di mana, Mali? Mau tinggal di mana? Jangan pegang. Ih, jijik dah. Saya? Mali mau tinggal di mana? Saya yang banyak AC-nya, TV-nya 6000 in. Bang Mali nggak boleh begitu, jelek-jelek begini kan orang tua Bang Mali. Saya juga begini kan adek Bang Mali, nggak boleh begitu mentang-mentang ketemu perempuan yang cakep begini terus lupa. Jelas, kalau ngelihat ini kelihatannya bening, tapi ngelihat ini butek dua-duanya. Aduh Mali jangan begitu. Jadi lu mau tinggal di real estate? Iya. Nyak ame adek lu ikut ya. Ngapain ngeribetin? Ikut. Ikut wah. Gua kutuk lu. Kutuk apa kutuk? Nggak boleh begitu, Bang Mali sama orang tua, jangan sembarangan. Dari dulu, dari kecil kan dirawatin sama orang tua. Sekarang pas udah kaya lupa sama orang tua, doraka ntar Bang Mali. Ah, nggak ada kampusnya segala doraka, digedor nggak kerasa. Gua